Möceracı'dan herkese merhaba. Bu hafta sizlere çok acayip bir ürünü tanıtacağım. Bildiğiniz çamaşır makinesi davlumbazı. İki şekilde kullanabilirsiniz. İşte çamaşır makinesinin davlumbazı mangal olarak kullanıyoruz. Bunun üzerinde istediğiniz şekilde etlerinizi, şişlerinizi, kebaplarınızı yapabilirsiniz. Bir ikinci seçenek daha var. Nasıl güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Bak, derinliği çok iyi. O yüzden etler yanmıyor. Izgarayı üstüne koyuyoruz. Arasındaki açıklık çok fazla olduğu için 2 gündür deniyoruz ve süper. Çok güzel pişiyor etler. Hiçbir şekilde yanma yok. Bir de bahçeli evlerde yaşıyorsanız bahçenin ortasına hafif bir çukur yapıp bu çamaşır makinesi davlumbazını koyduğunuz zaman süper şömine, bahçe şöminesi. Onu da denedik, onu da yaptık ama bugün gösteremiyorum size. Bahçe şöminesi olarak da bu çamaşır makinesi davlumbazını kullanabilirsiniz. Bu davlumbazı nereden aldık? Hurdacılardan. Çok da ucuza mal edebilirsiniz. Hatta para vermeden de alabilirsiniz. Çok kullanışlı. Kesinlikle tavsiye edeceğimiz çamaşır makinesi davlumbazını hem mangal hem bahçe barbeküsü, bahçe şöminesi olarak değerlendirebilirsiniz. Çocuklar, Aziz ve kardeşlerinden ünlü YouTuber'lar Mustafa ve Kemal. Babaya bir el sallayın bakalım. İyi yıllar çocuklar. Merhaba oğlum. Biz ne yapıyoruz oğlum? Evet. Arkadaşlar, sorusu olan varsa cevaplandırabilirim. Bunu benim birader Özen Utku Yorulmaz yaptı. Ellerine sağlık Özen. Şu alttaki yok tabi. Biz alttakini ben şimdi üstte çocuklar yanmasın vesaire falan diye koydum. Sadece şu üstteki aparatlar. Harika bir ürün. Herkese afiyet olsun. Möceracı'ya abone olmayı unutmayın. Möceracı.